Došlo vrijeme da pozdravimo našeg prvog gosta u okviru ovog Sarajevskog jutra. Međunarodni dan svjesnosti o mucanju svake se godine obilježava na današnji dan, 22. oktobra, s ciljem povećanja razumijevanja i destigmatizacije osoba koji se suočavaju sa ovim govornim poremećajem. Naš gost ovim povodom je doktor nauka Selmir Hodžić, logoped i dolazi nam sa Pedagoškog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Selmire, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama, dobro jutro svim gledalcima i hvala što govorimo o ovoj vrlo značajnoj temi. Da. Evo na samom početku da pojasnimo šta je zapravo mucanje. Da, evo vrlo jednostavno pokušat ću onako razumljivim rečnikom objasniti da je u pitanju jedan vrlo specifičan govorni problem, specifičan iz više razloga. S jedne strane, možda u ovoj nekoj općoj populaciji jedan od govornih problema koji najlakše prepoznajemo, koji je onako poprilično uočljiv, bilo da se radi o djetetu. Da, ne možemo da ne detektujemo kad razgovaramo s nekim. Tako, bilo da se radi o odrasloj osobi ili o djetetu, a opet s druge strane, s ove profesionalne istraživačke strane, razumijevajući svu specifičnog svog problema, možemo reći da se radi jednom vrlo sa terapeutskog i svakog etiološkog, svakog drugog aspekta vrlo zahtjevnom problemu. Ono što također treba naglasiti da on ima vrlo važne dodatne svoje dvije specifičnosti, a to su da glavno ono što ga u osnovi karakteriše jeste taj poremećaj fluentnosti, dakle poremećaj tečnosti govora, normalnog toka i svega onog što evo mi možda u svakodnevnom govoru i ne primjećujemo, oni koji imaju tipičan govor. Ali isto tako treba naglasiti da ta nefluentnost, odnosno prisustvo te nefluentnosti odmah ne znači ad hoc prisustvo mucanja, odnosno samo mucanje. I tu je jedna od glavnih važnih dijelova i potreba za razumijevanje mucanja, to je da se ta nefluentnost može javiti nekom u obliku tipične nefluentnosti, zavisno s kojoj dobi djeteta, odnosno osobe se radi. Sve ovo govori u prilog tome da zaista mucanje treba razumjeti u jednom širem aspektu, a posebno iz razloga što još uvijek ne znamo tačne, pouzdane uzroke, odnosno etiologije poprilično. Da, još uvijek to nije istraženo dovoljno, nego jednostavno slijede. Tu smo pričali o neformalnom razgovoru. Evo ja sam našla, statistike kažu da mucanje zahvaća i do 11% populacije djece do 4. godine života i oko 1% odraslih osoba. Znači, rekli smo, ne možemo detektovati uzrok, a koja je nekako dob najadekvatnija kada mi možemo primijetiti i reći da je to zaista problem? Da, ovi prevalencijski incidencijski podaci variraju iz razlike od tome, odnosno treba ih osnovno objasniti da li se radi ta statistička analiza za osobe koji su nekad u nekom periodu života mucale pa su prestali ili oni koji zaista dugoročno, dugotrajno mucaju. U predškolskoj dobi je taj postotak puno veći, kao što ste i sami spomenuli, iz jednog prostog razloga, zato što i neka tipična pojavnost mucanja jeste između 2. i 5. godine života. Ali isto tako tamo je veća pojavnost, odnosno tipično je da se javlja ova tipična nefluentnost o kojoj sam malo prije govorio, a to ad hoc ne znači pojavu mucanja i u tom slučaju se radi o jednoj prolaznoj fazi, ako tako možemo reći, u kojoj je vrlo važno savjetovati roditelje za pravilno. Kako reagovati u toj prolaznoj fazi? Tako je. Najbolje je ne reagovati direktno i tada je... Ne pitati ono dijete šta ti je, zašto, nego samo preći preko toga. Apsolutno ne. Ili nikako vršiti nikakve pritiske na dijete, nikako vršiti bilo kakve korekcije, bilo kakve ponavljanja, sugestije u smislu nemoj tako, treba ovako, udahni, stani, kreni, tako, ili nekom neverbalnom našom povratnom informacijom davati djetetu do znanja da treba ubrzati, treba izražanije govoriti i tako dalje. Glavni savjet u tom periodu roditeljima jeste potražiti pomoć i savjet stručnjaka. Stručnjak će procijeniti da li se radi o mucanju koje je već uznapredovalo, odnosno da li se radi o mucanju za koje postoji opravdanost primjene terapije ili će stručnjak procijeniti, odnosno odrediti tu jednu vrstu indirektne terapije. Šta znači indirektna terapija? Preko roditelja, savjetodavno, roditelje, okruženje, porodica, vrtić, vršnjaci i tako dalje. Iz tog razloga govorim o toj, vraćam se na postotke, o toj većoj pojavnosti, odnosno većem postotku osoba koje, odnosno mucanja kod neke predškolske dobi. Međutim, treba naglasiti da se mucanje može javiti u bilo kojem periodu života.
zavisno od... I tu ne znamo koji su okidači, Pa evo, za neke i znamo, poznam, na primjer, mi smo imali povećan postotak mucanja kod odrasle za vrijeme rata, zbog različitih stresnih situacija, ratnih trauma i svega ostalog, nekih detonacija, pala i tako dalje. Dakle, može se javiti kao posljedica neki neurološki, odnosno neurohiruški i drugih povrijeda, traumatskih stanja mozga, ali u puno manjem postotku nego što je to u nekoj preškolskoj dobi, kada nema veze s ovim traumatskim stanjima, ali generalno neki procenat jeste negdje oko 1 do 3, maksimalno do 3%. Da. I kada stručnjak detektuje da dijete ima problem, eto nekako prvo ćemo dječicu, pa ćemo onda na odrasle, koji je prvi korak? Prvi korak je vrlo važno uključiti porodicu u sam tretman, odnosno imati taj jedan sveobuhvatan pristup, ne samo to neko sedmično, periodično ili ne znam koliko često tretiranje problema, nego jedan sveobuhvatni pristup svih onih koji su u kontaktu sa djetetom. Ako toga nema, zaista ishod terapije je vrlo specifičan, teško se rješava problem. Dalje, ovo je jedan od odgovornih problema u kojem postoji najveći postotak, odnosno najveća indikacija za uključenost više stručnjaka. Zašto? Pa vrlo često u osnovi problema mucanja leži taj jedan psihogeni faktor, taj jedan psihološki faktor. Dakle, s te strane raditi na samopouzdanju djeteta ne može samo profesionalac koji se bavi govorno-jezičkim razvojem. A recimo, vrlo često sam bio u prilici slušati od odraslih osoba ili tinejdžera ili neke mlađe dobi osoba koje mucaju, da su u stvari najviše sebi sami pomogli jačanjem samopouzdanja. Znači, to je ključ. Pa evo, ne bih nazvao ključ, ali sigurno jedna važna karika u radu sa osobama i djecom koja mucaju. Dakle, samo i ovi podaci govore u prilog tome da vrlo često trebamo uključiti tu jednu multisistemski pristup u tretmanu mucanja, a samom logopedu je dostupan širok dijapazon različitih terapeutskih modaliteta i terapijskih tehnika za tretman onoga što jeste, što uoči kao jedan od problema na koji on može utjecati. Međutim, ukoliko je uznapredovao problem, ukoliko se radi o stvarnom o mucanju koje je detektovano kao takvo i diferencijalno dijagnostički obrađeno, zaista postoji potreba za jednim širim tretmanom. Vrlo važno je u kontekstu tretmana i rehabilitacije naglasiti da jedna terapijska tehnika koja pomaže jednoj osobi ne mora značiti da će pomoći drugoj. Zašto? Upravo iz ove različite teologije, znači individualni pristup. Dakle, individualni pristup, ne znamo kako, do čega, kako se neko nosi sa izazovima mucanja i s druge strane važno je naglasiti također da je jedna od karakteristika mucanja i ta svjesnost o mucanju, odnosno svjesnost o problemu koja opet kod različitih individua različito dovodi do manifestacija. Šta to znači? Pa ja ću reagovati na način da mi to ne stvara možda neki preveliku barijeru u komunikaciji, dok imate totalno kontra situaciju u kojima dolazi do povučenosti, zatvorenosti, čak i odbijanja nekih tipičnih socijalnih interakcija, komunikacije. Pa sad, to je najklasičniji primjer ovoga o čemu govorim. Tu nam je izuzetno potrebna podrška kako porodici pravilnog pristupa, tako i uključenost psihologa, psihoterapeuta, zavisno od uzrasta i tako dalje. Nekoga ko će sa tog aspekta, tog psihološkog pomoći da se izgradi ta vrsta pristupa. Jako je važno kako se percipira problem. Apsolutno. Evo, u svojoj praksi imao sam situaciju u kojima do te tinejdžerske dobi i nije tako veliki izazov u tim socijalnim interakcijama i tako dalje, ali vjerujte, to dođe kao nožem odsječeno, osoba totalno se promijeni, povuče u sebe. Imao sam 2-3 situacije u kojima djevojčice jednostavno nisu odbile se odlazak u školu i tako dalje. Sve ovo naglašavam, evo, nabacujem više informacija samo iz razloga da se shvati da u stvari mucanje je vrlo, vrlo ozbiljan problem. I da nekako dignemo svijest o tome. I da dignemo, evo, kao što jeste na današnji dan se obilježava kao dan svjesnosti o mucanju, da dignemo svijest o tome da i kod mucanja postoji jedno zlatno pravilo koje je generalno prisutno u ranoj intervenciji, što prije potražiti pomoć. Nemojmo odlagati ili voditi se onim znate, i kod mene se to pojavilo, pa ne znam, desilo se kod ovog komšije, znate, ali evo, mi smo riješili to tako i ne, to nikako.
Googlajmo mi ako trebamo neke informacije, ako želimo proširiti neko svoje znanje, ali u smislu pristupa nemojmo googlati. Dakle, djeca se ne upoređuju sa drugom djecom. Svako dijete individua za sebe i tamo treba neko ko je stručan za to da procjeni da li tretman treba ili ne treba. To je ključno. Kakva će vrsta tretmana biti, koliko često i ko će sve biti obuhvaćen tim tretmanom, to su neka zlatna pravila. Molim vas da apelujemo na gledatelji koji eventualno imaju neke već sumnje da se radi o možda nekom problemu koji asocira na mucanje ili jeste ili nije, da se jave najbližim logopedima. Evo, vi ste do sad divno ispričali, znači, a ja sam našla isto podatke, znači socijalna anksioznost se zna javdi koja dovodi do mentalnih poremećaja. Evo, ja nisam baš htio toliko širiti, ali upravo ste, to je to. Dakle, u svojoj praksi sam susretao se sa klijentima koji su imali upravo tu vrstu manifestacije. Dakle, totalno odbijanje bilo kakve vrste uključenosti u društvene tokove. Djeca već ne mogu toliko kalkulisati. Pa znate šta, zavisno i od sredine. Vi ako imate sredinu koja će to razumjeti, ukoliko ćemo mi pripremiti, što se kaže, teren i tamo imati jedno adekvatan pristup, pa evo, neće toliko ostavljati ni posljedice na način da i taj ishod terapije će biti efektivniji, odnosno predvidljiviji. Međutim, sredina zna biti poprilično okrutna. I na takav problem još mi dodajete neku dozu stigme, neku dozu diskriminacije, sve, a ja sam i onako svjestan svog problema i onda to prerasta u jedan ozbiljan problem koji bez obzira na snagu individue i karakter i sve ono izrađene tehnike nekad vrlo često se ne može samostalno nositi. Koliko smo napredovali u ovih 26 godina? Eto, 98. se počeo obilježavati ovaj Međunarodni dan svjesnosti o mucanju i šta učite studente, kako pristupiti svemu? Nekako to je jako, jako važno jer vi njih oblikujete da bi pomagali sutra ljudima koji su u problemu. Pa kao društvo bi mogao reći da nismo toliko napredovali. Dakle, ne samo u kontekstu mucanja, nego različitih problema. Kad god ima neko teškoću, mi govorimo o ivici, da smo na ivici diskriminacije, pravilnog pristupa i svega ostalog. Nažalost, mi smo svjedoci da u društvu... Mislim da pružimo ruku bi nekako ih još gurnemo. Pa znate kako, ono što vrlo često napominjemo u javnosti, nama u tom kontekstu sve treba osim segmenta sažaljivanja. Dakle, mi smo nekako kao društvo tome smo bliži. Ok, ja ću ti pomoći da uđeš u trolejbus, ne znam, ja ću ti podignuti kolica, sve je to jako divno, sjajno, krasno, ali to dolazi vrlo često iz nekog konteksta milosrđa, sažaljenja i ostalog. Mi se moramo boriti za adekvatni, kvalitetni sistem podrške svima od nas. Dakle, bio tipično... Svi smo mi drugačiji. Svi smo mi drugačiji, ali da imamo adekvatan sistem koji će u svakom trenutku svakom moći pomoći. Dakle, mi danas nemamo dovoljan broj stručnjaka koji se bavi oblasti razvojnih teškoća, evo mucanja i tako dalje. Zar treba još uvijek u 21. vijeku spominjati da najveća predškolska ustanova, recimo, u državi treba da ima stručnjake ovog profila koji će djeci na najranijoj dobi pomoći na adekvatan način da kako ne bi kasnije imali mnogo veće probleme kada dođu u školsko okruženje koje opet ima više zahtjeva i tako dalje. I puno je tih primjera gdje mi možemo ukazivati na to da, nažalost, nismo se daleko odmakli. Da, postoji mnogi pozitivni pomaci, ali bojim se da se radi o nekim usko postavljenim, privremenim i nekim ograničenim ciljevima i aktivnostima koje u nekom kontekstu šire podrške ne daju baš adekvatne rezultate. Onaj glavni savjet u pristupu jeste i ovo što ste pitali za studente sve, dakle, jeste da imamo adekvatno prepoznavanje što ranije i adekvatnu reakciju što ranije. To bi bio neki zlatni standard. Kasnije će sve biti lakše. Dakle, da imamo empatiju, je li tako? Evo, da imamo empatiju, razumijevanje, kao što rekao, sve treba, svaka osoba koja ima bilo koju teškoću, apsolutno sve, uvažavanje, razumijevanje, podršku, bilo šta, ali nikako sažaljenje. Samo mi treba adekvatna stručna pomoć, ništa drugo, koju treba neki sistem da mi omogući. Koliko vam se odrasli javljaju s ovom problematikom? Pa znate šta, iskustva su različita. Evo, odrasli zavisno od onoga na kakvu vrstu problematike su naišli. Mi imamo fantastičan primjer, evo i u gradu Sarajevu funkcioniše jedno udruženje koje okuplja mlade ljude, odrasle ljude sa ovim problemom i vjerujte, jako puno
je ta ekipa ljudi pomogla i samostalno, sami sebi, drugima, i podrška i tako dalje. Ja sam vrlo često kad razgovaram s njima fasciniran koliko su sami izgradili jedan interni mehanizam podrške i rade na različitim tehnikama, donose iskustva iz prethodnih rehabilitacija, terapije i svega ostalog i vidim da se odrasli češće udružuju, odnosno javljaju takvoj vrsti organizacija nego možda za potražnje neke stručne pomoći. O kojem udruženju se radi? Udruženje Moj slobodan govor. Dakle, evo, da slobodno spomenemo za sve one koji eventualno žele da mogu se javiti, jer momci rade i različite vrste seminara. A oni će ih uputiti na stručnjake, je li tako? Pa ne samo to, nego vjerujte, iz vlastnog iskustva će vrlo često reći mnoge savjete koje, kao što rekao na početku, ne moraju biti ad hoc direktno vezane za onaj problem koji se vama dešava, ali će vam poslužiti kao možda neka vrsta nekog kanalisanja. To je jedna sjajna priča, zaista. Tako je. Zašto je to važno? Vrlo često nam se javljaju roditelji koji su recimo otišli ili vani ili su ovdje potražili neke pomoć u nekim različitim terapeutskim modalitetima koji su pomogli nekome, ali to ne znači da će pomoći njihovom djetetu. Zavisno u čemu leži, odnosno šta je pozadina problema i u kojoj fazi je sam problem i mucanja. Selmire, hvala vam. Hvala vam.